visite de nuit. Je vis avec les morts plus qu'avec les vivants. Comme un parfum, autour de moi flotte leur âme impérissable et douce, et qui réclame un peu de cet amour qu'on sème à tous les vents. Ce n'est point dans l'enclos glacé des cimetières, où le marbre déclame, où l'épitaphe ment, que m'assiège le plus et le plus tendrement ce murmurin qui a des ombres familières. En pleine rue, au grand soleil, dans les remous de la foule affairée, hurlante, qui nous frôle, combien de fois quelqu'un m'a frappé sur l'épaule, invisible, et qui passe, en disant « Pense à nous ». Sur la falaise pâle où la mer se lamente, dans les fleurs où chuchote un souffle de printemps, c'est eux encore, leur voix lointaine que j'entends, plainte ou chanson, rire ou sanglot, toujours aimante. Et si je marche au fond des bois silencieux, sous le chaud crépuscule où la lune agarde, dans ce fourmillement d'éclairs qui me regarde, fixe et profond, je vois, je reconnais leurs yeux. Les soirs surtout, les soirs d'hiver, devant la cendre du foyer, où s'écroule en mourant le tison, lorsque, du haut en bas de la grande maison, le silence tardif et lent a pu descendre, comme s'ils attendaient là, dans l'ombre tapis, plus subtil que la bise a forcé la serrure, ils m'arrivent en foule. C'est comme un murmure d'oiseaux glissants d'un vol léger sur le tapis. Tous mes morts, mes chers morts, à la file, en silence, ils s'assoient, me plongeant leurs yeux froids dans mes yeux, d'un air triste, d'abord, puis tendre et presque heureux, quand mon accueil leur a rendu la confiance. Les plus vite partis reviennent les premiers. Mon brave homme d'aïeul, ma petite grand-mère, vive, et sur son bonnet fleuri d'octogénaire, gardant, moins qu'en son cœur, des parfums printaniers. Ma mère, fleur d'avril, avant l'été flétri, mon bon père qui dut aussi m'abandonner, me laissant pour aimer, souffrir et pardonner, une âme d'orphelin toujours endolorie. Mes vieux maîtres, si doux à l'enfant délaissé, par qui j'appris la force et le devoir de vivre, dans la beauté des cieux et les clartés du livre, la foi dans l'avenir par l'amour du passé. Et très chère aussi, celle qui sur la peine du poète craintif, vagabond, anxieux, versèrent les pitiés affables de leurs yeux, me gardant l'âme fière en ma vie incertaine. Puis les gais compagnons de travail et d'espoir, plus forts que moi, plus beaux que moi, meilleurs peut-être, que la sotte Camarde emporta d'un coup traître, cette procession s'allonge chaque soir. D'autres encore, et dès que l'un s'approche, c'est un remords en moi qui suit un repentir, et je baisse le front pour ne point trop sentir ce que peuvent ces yeux contenir de reproches. Ô fugitifs heureux de ce monde mauvais, pour vous y retenir plus longtemps, pour vous rendre le départ moins cruel dans un adieu plus tendre, vous ai-je bien chéri, comme je le devais. Avons-nous bien mêlé nos âmes mutuelles? L'homme le plus ouvert est encore si fermé. Pour livrer tout son cœur au cœur le mieux aimé, les regards sont si froids et les mots si rebelles. Dans cette vague, et sourde, et morne éternité, où vous n'emportez rien de vos corps en poussière, car saisit l'errante et confuse matière, dont l'univers mobile entretient sa beauté. Les formes qu'en passant dut emprunter votre être, ailleurs qu'en mon cerveau, quelque part reste-t-il une image, un reflet diaphane et subtil, par qui nos yeux encore se pourront reconnaître. Ou bien suffirait-il d'un invisible effort, du souvenir tenace et du pensée fidèle, pour renouer, au sein d'une extase éternelle, les longs fils de l'amour mal tranché par la mort. Quel que soit le mystère, à nos vœux insondables, comme celui du jour, de la vie et du temps,
qui doit nous réunir, j'y compte et je l'attends, comme j'attends demain l'agonie implacable. Car vous restez, ô mort, par qui l'on est hanté, trop présent à nos yeux que votre respect console, trop actif sous nos fronts qu'emplit votre parole, pour n'être pas encore une réalité. Ainsi je les implore, ainsi je leur demande pardon pour mon ingratitude et mes oublis, afin qu'au jour prochain des destins accomplis, leur clémence m'accueille et leur bonté m'attende. Et, dans l'angle où s'éteint ma lampe, j'ai pu voir leur pâleur me sourire et leur long bras s'étendre pour m'entraîner vers l'ombre où je crois les entendre chuchoter en portant l'appel du grand espoir.